Tũisonga na mbee, MCA wa ward ya Yatta kwa Vonza kauntinĩ ya Kitui, Mark Nding'o Kitute, nĩwaweta kana ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe ikũsĩwa mbungenĩ ya kaunti ĩsu ta itonya ũmũvakanga ndaka mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kavinda kaa ũendee kwĩtya kula sya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Aineenea vaa Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Nding'o nĩwamũkũlya spika wa mbunge ĩĩ Kevin Kinengo Katisya atongoesye ũmbano wa ma MCA onthe nzikayonĩ sya kũmantha ũsũngĩo wa ngusanĩsyo ii, vaa aiweta kana kũmũng'uthũla Kinengo kĩvĩlanĩ ti w'o ũsũngĩo. Kitui County ta kaunti ĩla mũsumbĩ ũla tweteele wa thanthatũ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, no mũ affect kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, nũndũ ĩla tũkwĩthĩa tũtekwĩw'ana na tũwĩkita, kĩndũ kyu kyathi katika ward sitũ, neasya kĩkatuma Wiper ĩkosa ma MCAs aingĩ. Na no wĩsĩ takosa ma MCAs maingĩ ta Wiper, na kwa ngelekany'o, Wiper ĩkosa majority members katika county assembly, nasyo kyu kĩkethĩa kĩonany'a visa nzeo kwa vala tũkwĩthĩa mũsumbĩ, na twĩ na matumaini kwamba akakwata kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kwoou nyie nenda kwasya, kyakwa nenda kũtũnga kwa Kinengo nĩmwĩe ete members sya county assembly syĩkale nthĩ, ala me na grievances mamũtavye vala ve na grievances, na we ta speaker wa county assembly ya Kitui, tũeleanwe ĩndĩ syaĩlĩte ũthela. Kĩndũ kĩla kĩtonya kũmina mathĩna aa maitũ, ona ti impeachment, lakini nĩ andũ kwĩkalany'a na kũneena na kũsisya vala ve na thĩna, na ethĩwa ve mũndũ wakosea ũngĩ, aimũekea, na mbunge yaitũ ĩendeea na mbee. Nũndũ ĩvinda yonthe mũtongoi amanyĩkaa nĩ mũtongoi ĩvinda ĩla kwĩna crisis. Kwoou yĩĩ nĩ ĩvinda ya speaker waitũ ũla tũmwendete mũno wa kũsisya ĩndĩ ũtonya kũmina mathĩna ano. Nũndũ ũũ ti ũndũ ũtũmĩtwe wĩna external forces. Ti ũndũ ngavana, ti ũndũ wa ngavana, ti ũndũ wa Kalonzo, ti ũndũ wa andũ me nza, no kĩndũ kya the 60 MCAs plus one who is speaker. Kwĩkala nthĩ na kũsisya vala ve na thĩna. Nũndũ kĩndũ kĩĩ nĩtwakyambĩĩe nesa kuma tambĩwa 2022, na twaendeea nesa mwaka wa mbee. Maũndũ aa manekie kũka o tũendee. Na kĩndũ kĩmwe twaĩlĩte kũmanya nĩ kana andũ ala manyuvĩtwe katika county assembly ya Kitui na andũ, kĩla mũndũ e number one katika ward yake. Yeah. Na kĩla mũndũ ena opinion ĩla yake. Na kĩla mũndũ nũkwenda kwĩmanthĩa space. Kwoou katika harakati isu, nĩkyo ũkwona kwĩna waanĩku.